E aí, onde eu sempre falo, né? Todo mundo, para todo mundo é menos é mais. Para mim, mais é mais. I start my work for this style to draw, to make, and then after I use my jewelry, all my friends love. And I tell for everybody, no, I'm drawn for me, this is my jewelry. And then after, my business starts.